Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah makam Arif Billah, yaitu orang yang benar-benar mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengalaman tentang hakikat menurut istilah tasawuf disebut isyarat tauhid. Isyarat-isyarat tersebut apabila diterima oleh hati maka hati akan mendapat pengertian tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isyarat-isyarat demikian membuatnya merasa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang merasa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi masih melihat kepada isyarat-isyarat tersebut masih belum mencapai makam Arif Billah. Orang Arif Billah sudah melepasi isyarat-isyarat dan sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak boleh diisyaratkan lagi. Makam ini dinamakan fanafilah atau lebur kewujudan diri dalam wujud mutlak dan penglihatan mata hati tertumpu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala semata-mata, yaitu dalam keadaan tiada sesuatu sebanding dengannya. Tidak ada nama yang mampu menceritakan tentang zatnya. Tidak ada sifat yang mampu menggambarkan tentang zatnya. Tidak ada isyarat yang mampu memperkenalkan zatnya. Itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak ada sesuatu apapun menyerupainya. Maha suci Allah Subhanahu wa Ta'ala dari apa yang disifatkan. Murid yang sampai dalam perjalanannya mengalami berbagai-bagai hal. Pengalaman tersebut datang sebagai isyarat-isyarat yang tiba-tiba saja tercetus di dalam hati, dan hati tiba-tiba saja dapat menangkap sesuatu yang gaib dan berkaitan dengan ketuhanan. Pengalaman hati tersebut mencetuskan daya tafakur. Hasil dari tafakur dapatlah dia memahami tentang Tuhan. Pengetahuan tentang ketuhanan itu membuatnya merasakan dekat dengan Tuhan. Murid pada peringkat ini dapat melihat kelebihan tauhid yang Allah Subhanahu wa Ta'ala karuniakan kepadanya. Ini menunjukkan dia masih berdalilkan pengalaman kerohaniannya secara tidak sadar bagi mendapat penjelasan tentang tauhid. Berbeda keadaannya daripada orang Arif Billah yang tidak lagi melihat kepada tauhid karena dia sendiri telah fana di dalam tauhid. Orang Arif Billah mencapai kefanaan yang mutlak setelah melalui 4 peringkat kematian, dipanggil mati tabi, mati maknawi, mati suri dan mati hisi. Mati cara ini bukanlah kematian tubuh badan tetapi ia adalah pelenyapan segala sesuatu selain Allah Subhanahu wa Ta'ala secara berperingkat-peringkat dari alam kebatinan seseorang. Ia diistilahkan sebagai mati karena pengalaman demikian hanya berlaku setelah rohani seseorang dapat melepasi kurungan duniawi dan masuk ke alam kebatinan yang mendalam atau dikatakan dia terjun ke dalam dirinya sendiri. Rohani manusia bukanlah satu ruang seperti ruang-ruang yang ada di dunia. Rohani adalah latifah rabbaniyah, perkara gaib yang sangat seni, dan dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahui hakikat. Rohani boleh dihalusi kepada beberapa peringkat. Peringkat pertama dinamakan latifah kalbu, hati, yang menjadi asas kepada semua latifah-latifah. Ia juga dinamakan tubuh batin. Peringkat yang lebih mendalam dinamakan latifah roh yang dibahasakan sebagai roh haiwani yaitu nyawa yang menghidupkan tubuh badan. Latifah roh menjadi batin kepada latifah kalbu. Batin kepada latifah roh pula dinamakan latifah sir yang dibahasakan sebagai roh insani, yang membekalkan bakat kehidupan kepada roh haiwani dan seterusnya menghidupkan jasad. Batin kepada latifah sir dinamakan latifah khafi dan batin yang paling dalam dinamakan latifah akhfa. Bila terbuka medan latifah kalbu, hati merasakan mati tabi. Kematian cara ini membuat pikiran tidak aktif. Hati mendapat keasyikan tentang alam gaib dan dalam keasyikan itu pendengaran lahir tidak memberi kesan kepada hati dan pikiran. Dia tidak mendengar apa-apa lagi kecuali suara hatinya yang menyebut Allah, Allah, Allah. Kemudian, tanpa dipaksa-paksa lidahnya menyebut Allah, Allah, Allah. Setiap kali dia menyebut Allah hatinya merasakan seolah-olah Allah menjawab seruannya itu. Pada peringkat ini kesadaran diri lenyap di dalam lakuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pemikiran, perasaan dan keinginan tidak berfungsi lagi. Semua perkara terhapus,
yang ada nur iman dan tauhid. Hatinya menghayati, tiada yang berbuat sesuatu melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam keadaan demikian dia menghayati firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal Allah menjadikan kamu dan benda-benda yang kamu perbuat itu. Ayat 96, Surah As-Saffat. Dan tidaklah akan berkehendak, kecuali jika dikehendaki oleh Allah. Ayat 29, Surah At-Takwir. Orang yang memasuki alam kebatinan peringkat ini melihat pergerakan yang terjadi pada dirinya berlaku tanpa dia merancang dan juga dia tidak mampu menyekatnya dari berlaku. Keadaannya sama seperti orang yang melihat dirinya di dalam mimpi. Dia tidak berkuasa menyuruh atau melarang apa yang dirinya lakukan di dalam mimpi itu. Dia seakan-akan melihat orang lain, bukan dirinya sendiri. Pengalaman yang seperti di dalam mimpi itu dialami secara jaga oleh orang yang mencapai fana peringkat pertama atau memasuki suasana mati tabi. Oleh sebab dia melihat dengan jelas dan yakin akan perbuatan dirinya terjadi di luar bidang kekuasaannya, maka perbuatan itu dinafikan keluar dari dirinya dan diisbatkan kepada perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia menghayati bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala jualah yang melakukan segala perkara. Setelah melepasi medan latifah kalbu, seseorang itu masuk kepada medan latifah roh, dan jika diizinkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia berpeluang mengalami suasana mati maknawi. Dalam suasana mati maknawi, penglihatan mata lahir dikuasai oleh penglihatan mata hati. Mata lahir tidak lagi tertarik kepada alam benda. Dia seolah-olah melihat cermin yang ditembusi cahaya, maka sifat-sifat alam benda tidak berbekas pada pandangannya ketika mata hatinya memandang kepada sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha sempurna dan kekal. Kesadarannya terhadap sifat dirinya hilang dan dia dikuasai oleh suasana sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penghayatan hatinya pada ketika ini adalah, tiada yang hidup melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kefanaan pada peringkat ini membuat seseorang melihat kepada keabadian. Dia tidak lagi melihat kepada jasad yang akan binasa dan tidak juga kepada dunia yang bersifat sementara. Dia dikuasai oleh suasana rohani yang tidak akan binasa karena rohani hidup menumpang hayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah melepasi medan latifah roh, dia masuk kepada medan latifah sir, dan jika Allah Subhanahu wa Ta'ala izinkan, dia dapat merasakan suasana mati suri. Dalam suasana mati suri, segala kewujudan yang sementara dan sifat kemanusiaan terhapus dari alam kebatinannya. Dia masuk ke alam gaib yang penuh dengan nur ilahi. Nama Allah Subhanahu wa Ta'ala berbekas pada hatinya dan dia menghayati kenyataan. Tiada yang terpuji melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang mengalami kefanaan ini sudah terputus dari sifat-sifat kemanusiaan, maka lahirlah perwatakan yang ganjil dan aneh, tidak sesuai dengan tata susila dan adab masyarakat. Cara dia berpakaian, makan dan minum tidak seperti orang lagi. Percakapannya sukar dimengerti dan kadang-kadang menyinggung perasaan orang lain. Mungkin juga keluar dari mulutnya ucapan yang pada lahirnya bertentangan dengan syariat. Setelah melepasi latifah sir, seseorang itu masuk ke dalam medan latifah khafi, dan jika diizinkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia berpeluang memasuki suasana mati hisi. Dalam suasana ini apa juga yang mengisi alam ini lenyap dari alam perasaannya, tidak ada lagi pemikiran, perasaan, bahasa, ruang, masa, ukuran dan rupa bentuk. Dia mengalami suasana yang kosong, tiada isi, tiada rupa, tiada bahasa dan tidak boleh diperkatakan apa-apa. Dia menghayati suasana, tiada yang maujud secara mutlak melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua yang lain dari Allah Subhanahu wa Ta'ala binasa, wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak binasa. Keadaan kerohanian pada peringkat ini adalah zat yang kosong dari makhluk, yang maujud hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah melepasi suasana kematian dalam 4 latifah itu, seseorang itu masuk kepada batin yang paling dalam, yaitu latifah akhfa. Dia sudah melepasi suasana fana dan masuk kepada suasana bakobilah atau kekal bersama-sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia selalu bersama-sama Allah Subhanahu wa Ta'ala baik ketika jaga maupun ketika tidur. Segala gerak-geriknya merupakan ibadah. Mata hatinya selalu memandang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesibukannya dengan apa jua urusan tidak melindungi penglihatan hakiki mata hatinya. Tampak nyata baginya
Tiada yang berkuasa melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiada yang berkehendak melainkan apa yang dikehendaki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada daya dan upaya melainkan daya dan upaya yang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala sesuatu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kembali kepadanya. Mata hatinya melihat bahwa segala kewujudan selain zat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala, perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan asma Allah Subhanahu wa Ta'ala hanyalah kewujudan yang tidak berhakikat. Inilah makam arif billah, yaitu orang yang benar-benar mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga faham.